Jæja, gott fólk. Eftir 19 þætti að 50 erum allt í einu búin að breyta það með umhverfi. Í stað þess að vera stödd í leikmunageymslu sjónvarsins, erum við nú allt í einu komin inn í hið allra helgasta og ekki síðan með þess að sína ykkur ögna því hvar fjársjóðirnir okkar allra eru geymdir. Það hér á neðstu hæði útvarpshúsinu við Efstaleiti sem myndbandasafn sjónvarsins varðveitt. Það hér sem 50 ára saga þjóðarinnar varðveitt í máli og myndum, okkur og komandi kynslóðum til gagns og gleði. Svo það eins gott að hér sé vel haldið á málum. En við erum komin til ársins 1985. Og á hverju ættum við nú að byrja? Hvað segir þið hennar íslensku Bobby Socks? Láttu sýnist inn á rakki kjóð. Láttu sýnist úr að gólf og búum ból. Hó, hæ, hó. Láttu sýnist inn á rakki kjóð. Bjössi, viltu koma hérna aðeins? Nei. Stattu við máliðinu. Hæ, Komdu strax, sko. Ég bara eitthvað ekki, ég má ekki Viltu koma alveg í hvernig? Jó. Hva? Tekur enga stund. Það er eitthvað að spjalla Vá, wow, svakabólana! Já, svakabóla. Jössi, þeir vilja vita hvar þú fékkst bílinn sem hún gafst honum loppa. Já, bílinn. Já. Ekki við. Gefðu þjó að reyna. Já. Ég sko, nei, ég kefti hann í kaupfjárinu heim í sveitinni. Segðu sannleikan? Já. Alveg satt. Ég var nálægt, ég segja hann. Já, nei, það var ekki alveg. Já, segðu alla sannleikan. Það var ekki alveg svona. Hvernig var það þá? Það var þannig sko, ég var að koma í kaupfélagið, kaupa mig jólaföt af því að þessi eru svo slítið sko. Já, það eru slítið, já, það eru svo slítið í kaupfélagið. Og hvað þá? Já, út af því, já. Já, hvað gerist þá? Þá var ég bara með 57 í vasanum. Langaði að kaupa bíl handa loppa líka sko. Loppa? Já, loppa hérna, því að var að fara í ammalið aðeins. Og við bara tókum bílinn og kerðan út sko. Ég gleymdum að borga. Ég gleymdum að borga. Jössi, þetta heitir nú bara að stela. Það ljótt að stela. Þegar maður gleymir að borga sér. Tæknimenn, hafið samband við stjórnstöð strax, skipti. Já, tæknimenn komur á að, skipti. Hér áriðandi tilkynning. Gjaldagi afnotagjalda Ríkisútvarpsins 1. september og hafa gíróseðlar verið sendið til notenda. Skipti. Já, við komum þessum áleiðis til landsmanna. Skipti. Stjórnstöð þakka fyrir og kveður. 1. september. Ég hélt ringnum þar til hann var 2 ára. Sonur bóndadóttur. Það hleyfti illu blóði í fólkið. Valtýr útskýrði það. Ekki gat hann drepið bara Nei, hann var ekki að segja Baldi. Satt. Baldi lét engan stjórna sér. Hann vildi bara vita hvort ég elskaði hann nógu heitt. Drap hann börnin sín til að vita hvort þú elskaðir hann nógu heitt. Fyrra eða seinna skiptið. Það var auðveld í bæði skiptin að því vissi að ég átti að vera honum undirgefin. Lengar hafa ekki áhuga á stjórnmálum og við erum ekki með að langflestir fúslega. Finna stjórnmál leiðinlega. En heldur þú Hrafn að þegar kemur fram í skoðanakönnun núna að yfirleitt eru 40-45% fólk sem tekur ekki afstöðu, heldur þá að fullorðið fólk sé eitthvað betur í stakk búið, 20-22 til þess að taka afstöðu að einhverjum breiðum grundvelli, heldur en út fólk? Það mann haldið að deila um hvort þau maður ánum á kosningaréttin út af þessu. Þegar ég var 6 ára þá lýsti ég því yfir eftir eldhúsdagsumræður í útvarpinu að ég vildi skamma verðbólguna, jafna peningana og hafa frið og ró og ég held mér við það. Höfðu skoðanir fjölskyldu þinnar áhrif að þig? Óhjákvæmilega, það mótast allir af umhverfi sínu. En samt sem áður þá byggi ég mínar stjórnmálaskoðanir á kannski svolítið öðrum forsendum heldur en fjölskylda mín.
þorir. Já, en þá komið að umdeildum fegurðarsamkeppnum ársins 1985, en þær voru svo sannarlega fyrirferðarmiklar þetta árið. Fyrst það fegurðarsamkeppni Íslands með borgarstjóran í fararbroddi. Síðan það hávær mótmæli kvennaframboðsins gegn sömu keppni. Síðan áramótaskaup sjónvarpsins með sína eigin útgáfu á því sem þarna var á ferðinni. Og loks eignuðumst við hvorki meira enni minna en okkar eigin alheims fegurðardrottningu. Já, óhætt að segja að þarna hefur verið dansað fram eftir nóttu. Stundin að renna upp hér í veitingahúsinu Broadway í Reykjavík þar sem framfer var að lá fegurðardrottningu Íslands 1985. Halla Einarsdóttir, hún 16 ára Vestmanneyingur, ungfrú Vestmanneyjar. Hún stundar nám við framhaldsskólan í Vestmanneyjum og á viðskiptabraut. Halla Bryndís Jónsdóttir 20 Reykvíkingur. Í vetur bjó hún suður í Florida þar sem hún stundar nám í ensku við Florida Institute of Technology. Hólmfríður Karlsdóttir. Úla svona hana hér við hann vend, gegn og miðum hana og við á kend. Har svona hana hér við hann vend, gegn og miðum hana og við á kend. Har svona hana báðið hana bókið málega. Svona hana hún er svo sæt, í gangi hana getið þegar hún væri æt. Hon är så sajt, jag kan inte ha mig ett dem vad är det ej. Har sådana handlar må jag kan ha fått i mörden. Ef að þessar konur, þessar 13 konur, myndu sameiginlega skipa 13 efstu sæti kvennaframboðslistans, þá myndum við allir hinir hætt að bjóða fram. Þessi brandari borgarstjóra kvennaframboðið, það sem við gerðum var að sviðsetjan. Og það var svo einkennilegt með það, þegar það var búið að sviðsetja grínið, að þá fannst borgarstjóra og hérna hans fólki þetta ekkert sniðugt. Og það kannski skýringin á því hvers vegna við þurfum að vera með sérstök kvennaframboð og sérstaka kvennalista, þegar svona karlar í forsvari fyrir flokkana sína. Og þá komið að síðasta liðinum í fegurðarsamkeppninni. En það liðurinn sem við kjósum að kalla tekið í tólið. Nú, það hefur sýnt sig að góð þjálfun í þessari list býður upp á ótæmandi atvinnutækifæri. Ég tala nú ekki á erlendum markaði. Nú, það ekki til neina að bíða, dómnefndin tilbúin? Það nefnilega það og hún tengd. Já. Hún vel tengd, Magnús tengdur. Það gaman að þig með okkur hér í kvöld, Magnús. Þú kemur langt að. Nú dveljum ekki lengi við það og þá vil ég biðja fyrsta keppandann að stíga í klefan. Sigríður Hafþórsdóttir, gefum henni gott klapp. Nú, eitthvað að gerast hjá Þórði. Þórður lagður í hann og gaf henni ljóminn. Já, frægðin kemur ofta utan, sagt. Hólmfríður Karlsdóttir var valin Miss World árið 1985 eftir að hafa mátt verma annað sæti í fegurðarsamkeppni Íslands aðeins nokkrum mánuðum fyrr. En svona þetta bara. Og við setjum í allt annan gír. Því næstur leikstjórinn Viðar Víkingsson með magnaða sjónvarpskvikmynd sem var alfarið látin gerast í húsakinnum sjónvarpsins að Laugavegi 176. Sjáum brot úr draugasögu. Skies, I don't mind the gray.
forsake me, let them all forsake me. I'll still have you. Af þessum fjórum hljóðum eru v og v, þar að segja vaff og eð, rödduð, en f og th, þar að segja f og þotn, órödduð. Og það er orðið framorðið. Ingibjörg, það er orðið framorðið. Já, ég veit það. Ég var þá að hætta núna. Nei, Ingibjörg, það er orðið framorðið. Já, ég veit það. Það er orðið áliðið. Nei, Ingibjörg, það er ekki áliðið, það er orðið framorðið. Áliðið að framorð skipti það nokkru máli. Ingibjörg, þetta er orðið gott. Gott. Ég er heavy, heavy metal maður. Ég ekki á Chevy og sá er Sanseræða. Ú, síðbóðinu, má heyra minn söng. Sá er heavy metal, heavy metal, heavy metal söng. Kemur klukkan 20.30, ég er að þáttur, þetta er eitthvað vitleysa, við getum ekki aldrei svona áfram. Vitleysa! Þetta er ekki alveg rétt, Ingibjörg, það er orðið vitleysa, Já, ég læt ykkur þá þess að vitleysa, Ingibjörg, Eftir skamma stund útsvar, úrslitaþáttur.